Añárar Rohingya koumor namoré borbad di félaidde, namoré hóraf gorí félaidde, kessú obus báinde ar kessú obus bánainde. Kessú obus báinde hórafi ham gorónor zoriya, kessú obus bánainde hórafi ham gorónor zoriya fura duniyar mazé añárar Rohingya koumor nam zasé borbad ói zargói, nam zasé hóraf ói zargói, zennán niki cúnam asé, añárar Rohingya koumor izzotor nam asé, yiánoré borbad di félaidde kessú obus bái bánainde dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó añár Rohingya zati bái báinain? Onora beggín bála asó buli acá gorí añár. Alhamdulillah, mui bála así onorar dua borote. Hás gorí aijjar tarík óilde 1 tarík August 2025. Aijjar din óilde cúkkurbar. Aijja onorar muttú kessú important update, guruttofurno hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí uggwá nam, ze báiyor nam niki Sofi, yáni Dahañt buli hoi foricito, ítar kessú hóbor loidde. Ar kessú dase zin niki Bangladecor mazé uggwá lidar accíl Bandorbonor mazé, yáni MP Bir Bahadur buli hoi, íte dase Arkan Army loiré miting goijjé de Bandorbonor mazé, endilla kessú hóbor loidde. Ar kessú dase Rohingya bái báinain ar Bangladeci loi miliyóre dase yoba loiré dóra háiye de endilla kessú hóbor loidde. Ar zibá niki Dahañt Córif asé, Sofi, íte dase kessú gula barus ostro loi dase referasor mazé dóra háiye de endilla kessú hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí acá gorí añár aijjar hóbor ibá zodi lamba óileyo onora thana thani no goríre fottí zone cúruttu céc foijjonto saiban. Ar saiyóre zeddún niki Rohingya zati bái báinain decór bútore, decór baáre, duniyar agamata asé, zará niki update hóborolla buliyóre entezarot táke, tará foijjonto foóñsaban. Onora hóbor saiyóre hámaka ti hámaka share mari diban buli acá gorí añár. Ossó zodi onora cúruttu céc foijjonto hóbor no sódde óile onora hóboror agamata kessú no buzíba. Ossó zodi onora zodi detailor sáte hóbor zodi fúnte mone hoór ar zainte mone hoór, onora dase hámaka ti hámaka cúruttu céc foijjonto saiban buli acá gorí añár. Tóile añára sai hóboror detail ore. 24 News or mazé lekédde, 31 tarík July 2025 or mazé zibá niki Dahañt Sofi asé, hítare Thennafor mazé dase RAB fundore dase obhijan solaiyóre 2 din foijjonto obhijan solaiyóre dase dóijje buli hoiyóre lekér. Aró fúañti fúañti lekédde, beca beci Sofi hoóde dase yar age maincóre oforan goijjé, manúic ókkol dóri loi giyói, kidnap goijjé, héndilla asé. Ar beca beci maincóre zulum ókkol goijjé, thiañ foicá ókkol usul goijjé, ehón dase referasor dóra háiye, héen goríre 24 News or mazé lekér. Aró fúañti fúañti hítattu beca beci gula barus, átiyar, héndilla asé, gula héndilla dase, hattuc héndilla asé, RAB e dase uddár goijjé buli hoiyóre lekédde, hénna zana giyé social mediar duara. Yar baade Rohingya Nation buli uggwá page asé, Facebook page, yar mazé lekédde 31 tarík July 2025 or mazé Bangladeci zibá niki lidar asé, kiyór mazé Bandorbonor mazé Bir Bahadur buli hoi accíl, híte dase nize baade involve óiyore, participate óiyore, secretly mani cúaccá dase, sur hái seppe dase, Bormar mazé zendilla niki Arkan Army Mog bagi e asé, zará niki Bormar mazé Bormar hókumot loi lorai goré buli hoi bahana diye, hítarar loi dase zobordos uggwá miting goijjé buli hoiyóre dase, zibá niki Rohingya Nation buli uggwá Facebook page asé, ibár mazé lekédde hénnan zana giyé. Híyar fore aró lekédde, ar uggwá ódde Facebook page or mazé lekédde riya Ro Humanity baade zibá niki ki asé, Humanity buli hoiyóre zibá niki Facebook page asé, ibár mazé lekédde zibá niki 31 tarík July 2025 or mazé lekédde riya page ibár mazé Butidong or mazé, zendilla niki Butidong cóor or mazé, Butidong town or mazé Aliyong buli ekkán fara asé. Aliyong farar mazé mas saito giyé de, mas dóitto giyé de, zin niki dán kúra asé yá, héndilla bil zagar mazé mas saito giyé de, héçe bútore duwá maincóre dase Arkan Army Mog bagi e terrorist zin asé, hítara dóriyóre loi giyé goi. Ar dóriyóre loi giyóre hítara hoçé aijjé, ki goijjé, ki no goré, hénnan dase aij foijjonto zana no zar, héen hoiyóre lekér. Híyar fore aró lekédde, ze manúic dui zon dóri Mog bagi loi giyé goi, hítara dase bafodde fua buli hoiyé. Ar hítarare ki thiañ foicá gunái loi eri de, naki mari féle, naki ki goré, aijjó hoi no fari. Aij foijjonto tará dase dóri loi zonor fore dase wafes gór mazé foóñsai no de buli hoiyóre lekédde, hénnan zana giyé. Híyar fore aró dase TMT News, héndilla dase 24 News, héndilla dhoilla dhoilla midiya ókkol dase lekédde. Bangladecór mazé beca beci dase ehón yauba bebca de, dana bebca de, dhañthi beca beci soler, kún harafi ókkol soler, baár mikká neelile dikká de híkka dase, manúic ókkol dase ocánti de musibot forer, ehón tinnó maiyafuaré dase óde óde 31 tarík Julai 2025 mazé rep hondóre dase obidin solaiyóre Cek Pusottú dóri felaiyé ar dase beca beci BTR e taráre talac ókkol goijjíl ar maiyafua tinnó din dóijje hítarattú dase beca beci yauba dana héndilla dase oboido sis ókkol faiyé buli hoiyóre lekédde hénnan daházar. Hás gorí hoitó sailé ehónor thaim mazé beggúlun zikká saá híkka dase hórafi baade gom ekkáno dahá nozar. Social media mazé ehón beggúlun dase ki héndilla soler. Aró kessú social media wala lekédde ehón beca beci social media mazé asé, nizor social media platform ibá nizor dilla goríyore beca beci ki ókkol gorér, hórafi ham ókkol gorér, aró dase beca beci maiyafuain ókkolor izzot loi kéla de, hoi uggúa page ókkol daházar, Facebook page, inor mazé sude moktoro maiyafuaindor sóbi ókkol dase aniyore upload goré, aró dase beca beci dase burai hórkot ókkol goríyore social media, Facebook, YouTube mazé sár de daházar héngoré leké diyó dahá giyé. Ar fúañti hoóde kessú kessú báin de, báin uníyore ki goittó mone hoór, ekkán request goittó mone hoór, ze honó uggúa manúic zodi sórkaror átot honó kiyór átot de oboido sille dóra háidde gile bot goríyore onora torofori ekkán decision loiyore onora ibá organization, ibá omuk organization, ibá somuk organizationor fuain goríyore onora sóbigan aniyore logo uggúa mari diyore akkó zekkó lekí dóde héna beci bura ham gorór hotornak kiyólla sailé hás gorí onorar hórkot inor zoriya añárar Rohingya koum zibá asé ibár dase nam ókkol borbad ói zargói. Ar hás gorí añárar community r bútore beca beci manúic hóraf nái, hoi uggúa hórafi ham gorór zoriya, hoi ekzone hórafi gorór zoriya fura koumor namoré onora borbad dóde híyan hoitó mone hoór. Hás gorí onora zodi faro dóri gile héndilla social media mazé aniyore honíkore héndilla dase honó organizationor nam diyore, honó uggúa tonzimor nam diyore, honó uggúa dase Rohingyar self defender ókkolor nam diyore onora héndilla ham nogoríba buli acá ummid gorí. Onora héndilla ham nogoijjó, héndilla ham goríle bolke maincé ekkán héndilla hoóde sec sille gat fore, kuroil maile fot fore, héndilla ekkán hotá hoóde hénnan ódor kiyólla hoóde añára ze sec silir kintu gat añárar fore goi, kuroil marir kintu añárar fot fore goi, añára tuli de hítar hórafi deháibolla, kintu aiyér de hórafi harore añárarore. Añára saidde hítar namoré borbad dibolla, aiyér de har nam borbad gorí de añárar nam. Hén tóile añárattú buzón foribó de ze zeddúr lame héddur bizibo, ze niki hosúri goríbo, hórafi goríbo, hítararé ódode sórhare hín mutabek dóri action ókkol loibo, ar hítararé zeddúr hórafi goijjé héddur sáza ókkol dibo. Añárattú uán odikar nái de, uán añárattú right nái de, bát gorí zaiyóre honó uggúa maincóre añára omuk somuk buli hoiyóre dase ki gorón, mani hórafi gorón híyan añárar duara no sáze kiyólla sailé híyan andase goittó sailé fakka ere ódode harore de, añárar koumorore de, añárar koumor nam borbad gorí híyan lla buli hoiyóre acá gorí mor báiyain. Honíkka zodi héndilla mosul táke, héndilla zodi niyot táke dóile onora héndilla ham nogoríba buli acá gorí. Kiyólla sailé añára fura koumor kessú asé individual ham asé, kessú professional ham asé. Onora zibá individual ham gorór híba kintu zaiyóre fura añárar koumor namoré effect gorér, añárar híyan professional boni zargói híyan lla buli hoiyóre onora héndilla ham nogoríba buli acá de ummid gorí. Acá gorí onora buzí faijjón. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.